2019 a donghnak zarhpi keimah zong hika hmun te ah caan ka hmuh caah Pathian ka thangṭhat ka lawm ngaingai. Nan zapi Bawi Khrih min in nan kut thar in kan tlaih hna. 2019 thum al tein Pathian nih nan kun nan kum in liampi hna seh law 2020 kum thar chungah thluachuah thar he in luhpi hna seh tiah thla ka cammi a si. Nan kum vui a ṭha maw ti si lai cu. Cu he aa tlai in lungretheihnak le damnak tiah nihin hi thazaang la ṭi selaw ti ka duh. Baibal tampi a um nain hmun hnih te tawi tein ka rel lai. A pakhatnak Matthai thawngṭha dal ruk tlangcung cawnpiaknak chungin a si. Caang 19 in caang 20 le caang 1 tiang. Rungrul le cerh nih an ei khawhmi, mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Caang 33 ka peh lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kan zapi caah Pathian nih thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Christmas lamdang le daihnak. 2019 kan kum cu thaizing kiptu aa dong cang lai. Hi kum a donghnak ah kan kum vui zeidah a lawh tiah pakhat le pakhat i hal usilaw kan chim dingmi hi a ka le khor a kheng lomi zong um kho men. Sinain tuzing ah ruat hna usilaw tiah ka duhmi cu zawtnak na ton caan a um lai. Hi kum thluan ah hin. Asinain na dam caan a sau deuhmi kha rel deuh law tiah Pathian bia zong nih a kan duhpiakmi le a kan forhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchiat na ton caan a um lai. Nain na lawmhnak caan a sau deuh ko lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in na har caan a um lai. Asinain na fawi caan tampi ruah ṭhan ding a si lai. Na thinhunnak mi nih na cungah lungfahnak an in tuahmi a um men lai nain cu nakin Pathian nih naa lawmhnak tam deuh a tuahmi tu kha na kum vui ah na rel ṭhan ding a biapi ngaingai. Cu bantukin 2020 chungah kan luh lai tikah ni thaizing darkhing cazual ah ka ṭialmi cu kaltak na duhmi zei pawl dah an si? Kum thar kan lut cang lai, timhtuah caan a si. Kum nih liampi seh tiah kaltak na duhmi zei pawl dah an si? Ruah caan zong a si. Thathutnak kaltak kan duh hnga maw? Daithlannak, thawhlawm le cheuhra cheukhat ningcang lo i peknak, hlepnak kan tuah sual hnga maw ka thei ve lo. Nan mit au zoh pah hau lai. Cu bantuk in midang he i rem lonak, zawtfahnak, lungretheihnak, ngaihchiatnak, sungzatlaknak, sualpalhnak, mi zawn ruah lonak, mah ṭuanvo le rian upat lonak, hihi Khrihfabu chung zongah a si kho, zung zongah a si kho, zei rian kan ṭuanmi paoh ah a si kho. Cun Khrihfabu dawt lonak, mi a uhṭanh lengmangtu sinak ti pawl hi hi kum nih hin liampi sehlaw tiah kaltak ding in kan saduhthah siseh law ṭha ngai hnga. Cu bantuk in banh dingmi thil tampi kan ngei lai. 2020 hi kan nunnak man ngei tein, kan damnak sullam ngei tein, kan thluachuah relmi vialte hi ningcang te i hmannak chungah Bawipa kan hruai ko tiah kan i timhtuahnak le banh ding i kan thlacamnak sehlaw ti hi tuzing ah sawm kan duh hna. William Barclay ca a ṭialmi pakhat ah The Forbidden Worry a ti. Cucu thlauhmi lungretheihnak kan ti ko lai. Cu ahcun a chimmi cu biafang pahnih a um a ti. Marimna timi le Marimnam timi mirimnam ti bantuk si lai mu. Marimnan timi le Marimna ti si. Marimnan timi lungretheihnak cu zeidah a si ti si ahcun duhfah hakkauhnak in a chuakmi lungretheihnak a si. Minung hi kan duhmi a za ti um tawn lo. Asinain kan duhmi nakin Pathian nih a hmuhmi cu kan herhmi tu si tawn. Na duhmi ah na hak a kauh deuhdeuh a si ahcun cu nih cun lungretheihnak na cungah a chuahpi lai. Zeidah si kho ti si cun chaw le va kong ah a si ko. Hi Baibal ṭhiamṭhiam Matthai dal ruk chungah a telhmi cu cucaah cun mi pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Pathian le chawva a kemh chih kho lo. Zeicahtiah Pathian a dawt deuh a si ahcun chawva kha cu tang deuh ah a chiah ko lai. Sihmanhsehlaw bawi pahnih a chiah cun chawva a dawt deuh, chawva nih hakkauhnak chungah a nunnak a hruai ahcun Pathian cu a thlah phoih ko lai. Cucaah mi pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Cun khatlei i marimna timi cu zeidah a si ti si ahcun ngeih lo ruangah, sifah ruangah, chambau ruangah kan lungretheihnak si. Hika lei cu duhfah hakkauh ruangah, hika lei cu chambau sifah ruang i lungretheihnak kan timi hi a um ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ningcang lo i hmuhnak nih hin lungretheihnak a chuahpi ve. Ningcang lo in na hmu lai. Mizo pawl zong nih an hman cangmi cu Laiholh ah a cang i cianphan an ti maw? Mizo pawl nih hmasa bik Kawl lakin an rak theihmi cu pile ti si. Cu hnu ah cun cianphan timi hi an theih ṭhan. Cianphan timi hin na ngei kho men lai, na rum kho men lai, asinain cu nih a chuahpi ṭhanmi cu lungretheihnak si tawn. Kan theihmi lakah a biapi ngaimi cu Abram Genesis dal 12 in kamhmi ram ah a kal lio caan ah khan Pathian nih cuka in a kal a si ahcun fa tam tuk kan pek lai tiah a rak kamh bal nain an phak hnu a nupi Sarai Sarah nau ngei kho ti lo ding dirhmun tiang an um lio ah pakhat hmanh fa an pom cawi kho lo. Cu lio i an tuahmi cu a nupi zong cu a lungtling ve. Amah zong a lungtling ngaite rua. An sin um Hagar sin i cianphan tuah a si. An ngei taktak maw? Fa an ngei taktak. Asinain cu nih cun an innchungkhar buainak, an innchungkhar lungretheihnak a chuahpi ti zong kan hmuhmi a um. Cianphan timi in ngeih khawh a si nain a phi chuak a ṭha tawn lo. Cucaah cun hakkauhnak i lungretheihnak a um bantukin ngeih lo ruangah lungretheihnak a um ve i hmuhning a hmaan lo ruangah lungretheihnak a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hmanning a hmaan lo ruangah lungretheihnak a um ve hoi. Man siang lo, pek siang lo ruangah lungretheihnak a um ve ti si. Mi pakhat cu tinsih chih in a um. Tinsih chih ti hi Laiholh i a sullam taktak zeidek si hnga? Keimah te ka lehmi cu a tin te hmanh khi a tan lai i mi nih an char sual lai tiah a sih chih lengmang rua. Cu bantuk sullam si men lai tiah ka ruah. Cucu a siang lo. Tinsih chih in a um. Asinain a chimmi cu sifahnak le chambaunak lawng aa miak. Miak lak i chambaunak le sifahnak miak cu khuaruahhar ngai si ve. Asinain a dang pakhat nih cun siang ngai in a pek lengmang. A si, cupa cu a rum chin lengmang. Kan Baibal ah a chimmi cu hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah a um deuh a ti. Vawlei lei in kan tuak a si ahcun logic ah a si kho lo ti ding khi a si. Asinain Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah a um deuh. Christmas a sullam zong cucu a si. Hmuh lei a si lo. Pathian dirhmun kha kaltak in minung khamhnak caah amah le mah aa pe. Cucaah Christmas i a muru taktak cu peknak a si kan ti. Christmas is a giving. Peknak a si tawn. Cu peknak cu nih cun zeidah a chuahpi ti cun van le vawlei i tonnak a chuahpi. Cu lawng a si lo, Pathian le minung i tonnak a chuahpi. Cu lawng a si lo, Pathian le misual hmunkhat te umṭi khawhnak a chuahpi i misual a simi kha miding dirhmun ah Bawipa nih a kan chuahpinak cu i peknak in a thawk. Cucacun peknak hmannak ningcang lo i kan tuah a si ahcun cucu lungretheihnak um tawn ve. Judah tuanbia an ngeihmi ah hin Manabat timi pa a um. Manabat timi hi a ule he an pa nih ro a vuihmi hi a tam ngaingai. Cu ro a vuihmi kha a ule nih cun chawl chaw le chawhrawlnak an tuah i an lehthal tikah tampi vawlei lei in inn ṭha lo ṭha an ngei, chaw le va an kut ah tampi a um. Asinain Manabat cu cu bantukin a kut ah a um lo. A ule nih an halmi cu an chimmi cu ziah kan pa ro hi Kannih nih tam tuk kan chuahpi i nang cu zeihmanh lang lo ah na canter an ti. Cu lio ah Monabas nih a lehmi cu Nannih nih vawlei ah nan chaw nan khon lengmang. Vawlei ahcun cirik nih a ei khawh te lai. Mifir nih an fir khawh te lai. Ti le mei kokek harnak dangdang zong nih a hrawh te lai. Asinain kei cu van ah chaw kha ka khon. Zeihmanh nih a hrawk kho ti lai lo. Nannih cu vawlei bengh ah a pung a karh um in nan chiah lio ah kei cu van ah Pathian sin in ka herhmi thluachuah a um lomi umter ding i rian a ṭuantu Pathian sinin ka hmuh lengmang. Cu ka hmuhmi cu chaw le va nih cawk khawh lomi in aa thawk. Chunglei nunnak, lawmhnak, chunglei in khatlei ah thanuamhnak in lenglei ka herhmi zong Bawipa nih a pung a karh a ka pek lengmang. Matthai dal ruk i chimmi 30 le cang thum kan relmi kha si. Zeidang vialte nakin Pathian pennak zeidah tuah hna seh ti a kan duhpiakmi hi tuah hmasa u law thil dang vialte zong aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Ngeitu a si cu. Cucaah ngeitu sinah kan chiahmi cu ṭha tein a fim. Asinain ngeitu a si lomi kanmah kut ah kan chiah i vawlei ah kan chiahmi cu cirik nih a ei kho lawng a si lo, mei zong nih a hrawh khawh. Mifir zong nih an bauh khawh. Ni nikhat ni ah cu nih cun kan lungretheihnak a chuahpi kho. A dang pakhat a chim ṭhanmi cu a rawk khomi ah nannih cu nan chiah, kei cu a rawk kho lomi ah ka chiah. Cun vawlei ro a pung a karh nan ngei, asinain kei cu vancung ah ro a pung a karh ka ngei. Cun a khon lei le vawlei i karhter lawng nan duh. Cucaah nan lungre a thei. Kei cu van ah ro ka khong, Pathian ta a si ti ka theih, ka hman. Cu nih cun ka nunnak lawmhnak a chuahpi zungzal. Manabat tuanbia an chimmi a si. Kum a dong cang lai. Kum khat chung kan thluachuah zeitindah kan rel tawn? Na nunnak, na damnak, ti le rawl in an cawmnak, ni le puan in an thawmhnak, cun dornak ngei loin um loin dornak aan pek zungzalnak vialte kha ruat ṭhan law Bawipa hmai i chuahpi hi thil har a si ti lo. Nangmah ta a si, nangmah thawngin a si tiah lunglawm tein chuahpi a si bantukin Na hmuh lei nakin na chuahpi lei ah khan nangmah naa lawm deuh lai. Rian ka ṭuannak ah hin haltu si hi ka ka ciah pah lengmang, ka ciah ti cu Lai holh si ve maw? Carson holh saknak ti bantuk khi ka lei ah tu CBC ah Jassam Bicentennial Building mi sinah ka chimmi cu halmi nan si hi nan van ṭha tuk ka ti. Haltu si hi har tuk cu. Cucaah haltu si loin kut aa samhtu ah Bawipa nih a kan chiah hi a sunglawi tuk. Haltu dirhmun i kan um hi a har ngaingaimi a si. Cu bantukin na nunnak ah ruat ṭhan hnik law, misual na si lioah Jesuh in a rak in kawl Pathian nih. Bawipa duh lo ning na tuah, Bawipa duh lo ning in na ṭhut na dir lio caan zongah amah Pathian nih cun Fapa Jesuh Khrih in vawlei ah aan kawl. Kawltu Pathian a si. Kawltu lawng a si lo, a kan hmuh tiangin a kan kawltu Pathian. Cu lawng a si lo, kan herhmi a kan petu. Eden dum ah Adam le Eve cu an i thup. Pathian nih tuah hlah u a timi an tuah i an i thup. An umnak hmun te ah a va kawltu, a va hmutu a si. Cu lawng a si lo, an ningzahnak kha i silh nalh an i tim. Thinghnah a si. Thinghnah cu Hakha khuasik ahcun nihnih hrawng a nguh hnga ma thei hlah maw? Kawlram ahcun nikhat hmanh nguh lai lo an ti, a ro colh, a lang ṭhan lai. Pathian hmai ah kan i silhnalh kho lo. Kha vialte kha Pathian nih cun an herhmi a pek. Jesuh Khrih in a rat i a kan kawlnak le a kan hmuhnak lawng tiang lawng si loin kan herhmi a kan petu dingah Jesuh Khrih a ra. Christmas caan kan hmanmi a sullam zong a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Deuteronomy kan zoh a si ahcun chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak hi keimah kan pekmi a si, Pathian nih a chimmi a si. Cucaah nihin ah na lungretheihnak tampi a um tawn men lai. Hi lak in tuzing i Baibal nih a kan cawnpiakmi cu lungretheihnak damnak a um ko dakaw ti si. Cu lungretheih damnak cu Pathian duhmi tampi lakah a telmi kan i ruah dingmi a si. Cheuhra cheukhat pek a kan fial. Ka khin ka lei si te. Sing 3300. 3200 hrawng nan hmuh cang i za pah ko tiah daithlang sual hnga maw? A za rih lai lo. Minung pakhat nih singkhat hrawng lawng kan pek hna. Tuning si ahcun. Kha cucu kum khat ah a si tikah thla khat ah zeizat dah kan pek ti si ahcun thongriat aa buaktlak in mi pakhat i thla khat a income a uan ngui cu thong 80 lawng tinak si lai cu. Cu thong 80 cu vawlei kan nunnak ah hin tuak hnik ulaw cheuhra cheukhat na chiah cang thong 70 a tang hei ti seh. Facang rianṭuan deuhmi cu tangkua kan kai lio minung pathum nih facang pawng nga kan i za lo. Cu bantukin kan ei a si ahcun khah facang lawnglawng ah kan phaisa hi thong 30 hrawng dih tinak si lai cu. Sa a hau lai, tihang a hau lai, cite a hau lai, phanah a hau lai, nipuan hau lai. Eh, kuak hna ti kho deuhmi cun si lai cu. Khaini tah. Eh, tampi um lai. Kha vialte siseh, sianginn kainak hna hau lai, zawtfah caan i sila ai i thlopnak hna hau lai. Eh, tai nai kan timi chiat ni ṭhat ni ah ah leng va chuahnak hna hau lai. Cu vialte tuah hnik u law, inn le lo ngei lo i a um dingmi kan si hnga. Thlakhat ah thong 70 hrawng cun a zeiti inn saknak ding cu foi lo. Kei zong hi inn na sa cang lai lo maw an ka ti lengmang i ka sa lai. Mirang vawlei tun hnih cu ṭha tein ka khon cang ka ti. A foi lo. A rak ro ṭhan lengmang i cawk ṭhan lengmang nak ah dih. Ke Pathian duhnak lakah a telmi tiah a kan cawnpiakmi lakah cun Leviticus chungah siseh Genesis chungah seh kan hmuhmi cu ka ta a si a ti. Cheuhra cheukhat ka ta. Hi ah hin Biakam Thar ah chimmi a um lo timi cawnpiaknak ka theih tawn. Cheuhra cheukhat Biakam Thar ah um lo, Biakam Hlun ta si. Jesuh nih a chimmi bia cu nawlbia a hrawktu dingah ka ra lo, nawlbia a tlintertu dingah ka ra, a ti khah. Matthai dal 20 le dal thum cang 20 le cang thum rel u law Putinan te hna cun khamhmuai te hna aithing te hna cheuhra cheukhat nan pek lengmang dinnak le mizawn ruahnak le mizaangfahnak nan ngei fawn ṭung lo Jesuh nih a timi a um. Cu ah a pehmi cu hi vialte zong tlolh lo in pei nan tuah ṭhiamṭhiam awk a si cu ti si khah. Tuah hlah u a ti lo khah. Dinnak, zumhawktlakmi sinak, mizawn ruahnak, mizaangfahnak nan nunnak ah ngei bu in cheuhra cheukhat Pathian hmaika ah ai thing tiang, putinan tiang, cun salary, salary cu Bible ah a ṭial lo nain maw ka van chap. Cu tiang hmanh kha tiah a ti. Ka ta. Genesis pakhat ah Hebrew biafang i hmanmi cu bara. Bara timi cu a um lomi chung in umtertu tinak si. A um lomi chung in umtertu keimah ka si caah ka ta an si dih. Salm 24 ahcun vawlei le a chung i ummi thil vialte kei Bawipa ta an si, vawlei le a chung i ummi minung vialte zong Bawipa ta an si. Kan ta pakhat hmanh um lo. Cucaah na nupi kha na ham kho lo. Na ta si maw? Na nupi hi na ta si maw? Holh ngam ti lo cu khi. Nan vale kha nan ta an si maw? Sinain duh paoh hrom ding ti cu um lo maw? Ralrin ding si lai. Kan fale ti zong kan ta an um lo, inn le lo kan ta um lo, chaw le va kan ta um lo. Bawipa a ta lawngte an si caah ham khawhnak kan ngei lo. Kanmah ta tiah ahohmanh nih kan ham kho lo, ngeitu an um. Chawva hmuh khawhnak an petu keimah ka si. Deuteronomy pariat, James pakhat ahcun a ṭhami le tlam a tlingmi laksawng vialte hi van in an ṭhumhthlaktu keimah ka si. Anmah te an ra lo. Cucaah zei ruangah dah kan pek lai ti si ahcun ngeitu a si caah ka pe u a ti caah Pathian nih kan pek a hau. Cun zeitindah na pek lai? Tunai kan chimmi Matthai chung zong kha kan ruah lai. Matthai paruk atu tlangcung cawnpiaknak kan relmi dal chungah a ummi cu mi nih ka thei hna seh tiah va pe hlah. Pathian hmai ah nangmah le Pathian theih ding in pe ko. Na min ṭial hlah ti cu um lo maw? Min ṭial hi kan i fial tawn. Zeicahtiah ṭha tein cazin ah khumh khawh nak ding, cawngia nak ding ca cun si lem lo. Mi nih ka thei hna seh tiah va pe hlah. Korin kuat hnih dal riat ahcun mah le mah i pek hmasanak in Pathian sinah pe. Macedonia Khrihfabu pawl an sining si. Paul nih hin a chimmi cu Macedonia Khrihfabu hi an si a fak ngaingai a ti. Harnak an tong tawn, hremnak maw, detkhotnak maw phunphun lakah an um. Cu chung cun an pekmi hi ka ruah ngam leng tiangin an pek. An pekmi hi an pek khawh leng tiangin an pek a ti. Ka khuaruahhar ngaite hi ca ka rel ah hin an pek khawh leng tiangin an pek. Zei ruangah cuti an pek ti si ahcun anmah le anmah Pathian hmaika ah an i pe hmasa. Na cheuhra cheukhat na peknak in nangmah Pathian hmaika naa pek hmasa biapi deuh tawn. Cu nih a zultu ding kha laihpuai cheuhra cheukhat si te lai. Cuticun pek ding a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in siang ngai le khatlei ah lungtho ngai in na pek lai. Cun lunglawm tein tlolh hlah, hlep fawn hlah, cawi fawn hlah. Cheuhra cheukhat cu cawi a hmangmi kan um tawn i veikhat ka cawi ve bal i ka lungre thei ngai. Innchungkhar ah zawtnak maw zeimaw kan tong i mai thla ah ka pek dih te ko lai ka timi kha thla thum ca tlau dih. Ka khuaruahhar. Cucu keimah ka nunnak i tonmi si. Cu bantukin Matthai pahra ahcun zeitindah a ti? Hmuh ṭhan ding ruahchannak he pe hlah. Na hmuh cangmi cung i Bawipa ta a si ti na theihnak in na pek lai. Matthai pahra le pariat si. Korin kuat khat 16 pahnih ahcun man tein na pek lai. Ba hlah ti si lai cu. Kan Khrihfabu ah khin zarhfate dawr a tuahmi innchungkhar pathum li nih an pek zungzal. Zarhfate si. Aw, men lo ka ti. Cawn awk a tlakmi an si. Sabuti dawr a tuahmi zong an si. Dawr a zuarmi zong an si. Tihang a zuarmi hna zong. Zarhfate thlakhat ah tiin anih cu an chiah bal. Zarhkhat an hmuhmi zarhpi fate an chuahpi. Ahodah na pek lai siah cun Pathian kha na pek lai. Zeicahtiah amah lawng hi ngeitu a si. Minung na pek a si ahcun duhdanh na ngei te lai. Na mithmai a tong deuhmi an si ahcun tam deuh pek na hmang lai. Na mithmai an ton deuh lo ahcun tlawm deuh na pek sual lai. Cheuhra cheukhat khoika dah kan pek lai hodah ti Pathian a ta a si caah Pathian hmaika ah kan chuahpi lai. Amah belte cu cheuhra cheukhat cu Pathian nih a fialmi a tawlreltu ṭuanvo ngeitu nih an tawlrel ko lai. Kan pekmi Pathian si a hau. Siahcun na pek lo ah tah timi Bible nih a kan cawnpiak ve. Cheuhra cheukhat na pek lo ah tah zeitin? Timote pakhatnak dal ruk cang ruk in cang cang hra tiang ah khin na ngei ko nain na pek lo a si ahcun a ti. Hakkauhnak rap nih aan foih te lai i na cawl kho ti lai lo. Duhfahnak kan timi cu lungretheihnak chuahpi kan ti cang kha thok ah. Duhfah hakkauhnak rap nih aan foih lai i cawl kho ti loin na um lai. Matthai 16 26 ahcun vawlei dihlak hmanh hi ngei law Bawipa Pathian chung i na nunnak na sungh fawn ṭung ahcun zeidah san a tlai? Nun man ngei lomi ah na cang lai ti si so. Cu bantukin Efesa panga panga ahcun hakkauh cu siasal biak pakhat a si a ti. Siasal biami pa, siasal a biami nu tiah auh na si lai i vancung ah ro co ah pakhat hmanh a ngei lomi ah na cang lai. Cun Malakhi pathum kan rel ahcun Pathian nih ka chaw nan fir a ti. Cheuhra cheukhat na pek lo a si ahcun mifir tiah auh na si lai. Pathian nih cun khika biakinn na luh hrawng khan e mifir pa a rak lut cang lai, mifir nu a lut cang lai tiin an ti lai cu. Cucu a zahthlak taktak dingmi khi si. Mifir tiah auh na si lai. Ke kha vialte ruat hna usih law maizarh January ni nga camibuai kan tuah ve cang lai. Hika lawng a si lo, Zion Church zongah kan tuah lai. Zeidah kan lawh lai? Khuazei ah dah na pek lai? Malakhi pathum ahcun ka inn ah rak pu u a ti. A inn cu biakinn a si tiah kan ti. Asinain biakinn tampi a um. Cu inn tampi a ummi ah nangmah chungtel tling na sinak na Khrihfabu biakinn ah na chuahpi a hau. Mun dang ah ṭhen hlah. Cheuhra cheukhat kan pek tikah cucaah cun a dangdang ca a si lo, Pathian inn ah biakinn ah chuahpi ding hrimhrim an si. Nangmah na umnak chungtel tling na sinak ah na chuahpi lai i cuticun Bawipa inn cu rawl in khat seh ti si. Nihin ah Bawipa Pathian nih kum a kan liampi i kan kum voi a ṭha maw ṭha lo timi cu maizarh in kan i fiang te lai. Kum voi ṭha chungah luh na duh ve a si ahcun, lungretheihnak chungin damnak hmuh na duh a si ahcun, Bawipa chungah na nunnak na ṭhumh bantukin a duhmi tampi lakah kan i tinhmi a telmi a biapimi cheuhra cheukhat ah lawmhnak chung i a lutmi na si le si lo Bawipa nih tahfung a chiah zungzal. Lungretheihnak in damnak chungah lut u selaw thong nih le kum 20 zong kum vui ṭha Bawipa nih a kan tincoternak kum thluachuah thar rel bu in Pathian nih a kan luhtermi kum ah kan zapi luh hnawh hna u si tiah kan sawm hna. A thei ngaimi pumpak cio Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen.